Kublai pi baro. Menta kasingi ngakwa banyat kai nakani kasurok thamai jong kasurok dam kaba nangni kasurok nilaru banyi ikin yang ya ka jingking dam kaba kidang ya ki kalirin hadu menta bat kumju ru ya ka jingking kabala hendai baha. Di nangni na surok thamai ki juya ki bus bat ki truk lani ki kali ki bahe bha namar ba ki kali bahe kimlong shu banyat nakatu ka jingking kaba juya ki kali red menta di namar ba nadu bakadap kani ka surok ngalakwa ba banyat bat bangan sotu kalong kumnu kani ka surok thamai khamtam banyi i ki artali ki jingking kawe ka jingking hindai ka bam juya shu ki kali bat kawe pat ka jingking hakaba kidang ya ki kali ki bered berketai-ketai hang teh hajrong ba kadi ke jingking dam ka brangya ki kalirit menta bakani ka bamsha ka bashapo ka bahapedeng kadi ke jingking hindai ngajui I kadi ke jingking hindai hakapor bangi juya na kati ke jingking dam ka bashte hajrong bat ngajumedur kalong kumnu kani ka jaka shapo Barkani ka surok ka poihang ni hakaba gijuong ka yodam. Barkani ka surok daldang yat bet sakalyang jong ka kadyang in poi shiti main road ka bami na katu ka jingking dam ka ba rim ka badang yat ki kalirit hadu menta. Kimono ba rawan kia pasta? Western bypass mo. Tandem isa. Ito lang. Western bypass. Timenta nginyalit kai shanisha Sunshine Farm and Resort ngishkwa ban shulit pet kai bakalong kumno kani ka resort namar ba ngila juas ngo shapang kani ka farm bat kani ka resort Tilinti ngili iru ya ka wei ka yeng ka ba itanat ba ka ba ikop ka ba dangshna ka ba ampat dam balada season pet ya ka ikum ka resort Bat hang ni ngilapoi artat siya kani ka Sunshine Farm and Resort. Andang ngila rung siya po. Ngiisi siya ya ka jinghe jong kani ka Sunshine Farm and Resort. Bat ka ba ibit ibyang ba banwan picnic. Bat banwan shat ha kani ka jaka. Bat kalongru ka ba ibit ibyang ba banwan yalam ya ki kana ki kalong. Ladangi kwa bansong ling lani boating ngila bansong hakani kapung kapadan hapo kani ka Sunshine Farm and Resort. Sino kata ka bapa? Your age are you? Your age han? Pek kalian tiru ha? Oh, itu di restoran eh. Itu restoran eh yung teh idan eh. Oh, restaurant on the other side. Parang mo di ini eh. Kulit malah di berat tupiang lah mende. Oh, kecak. Parang mo kadi kepung sipo.
Ngilai ka way ka cycle hamadan, but ngilai persang banyak ya kan ka cycle. Nama la aslam bha ngam juyo asyo banyak cycle. Halo Shatay. Haye. Jaga ira lajan. Lajan. Lekan apa? Lekan apa? Kuat swimming pool. Dah cip para orang. Iya, para. Ngilawannya guys, ini surok bypass thamai, kaban poi shamau padang. Mat kalong ka kaba internet baha, namar ba kadang de kasin kabaningkong yanga. Kani kalat kabasha kalyang kadyang, kadai kasurok, kaban poi shakishnong kibashate kumshat denring bat shamau padang. Bat kani kawi kasurok kabangiyad bet kakutang hang thi hapo. Henry ngi shukwa baniyad penkut ya kani kasurok banya ya kajing internet jongka. Hả? Đây. Bilang kian tekilan gi hidron tu sudah tai lah. Kadai ha tai. Irap tip mi ha tu ha moding din ha tu kistai lai. Mintapan ngenyelit rungkai no shapo Evergreen Park namar ba gikwa pandit pet guys se kani ka Evergreen Park. Ồ, tôi có yên sẽ hết. Cần mua không? Hãy nút thông liền không? Namar bersyit berbalahap ha kasengi dan na prangjongi bangilya persang bangilya jingino hang ni hapo Evergreen Park. Namar ba balabon briu banya jengi lang hapo ke Evergreen Park di hakawai kesegi ngilayawan ban jengi hakanie kawai ke swimming pool ke padan hapo shalong di kadi ke ke basu tenat bahaya nga namar ba bangam juyo ban persang ban jengi labon bon snem di kende kesin ke banding kong yang labon bon snem banganyo ban persang ban jengi biang bat kamtam na lor ba ngampat nang ba karukom jengi.